Guwahati Killa Pagma constituency ni bising khobjak Tiprama thani adongrok candidate nasinglai kami amjai lahar himbotok khlai khorang sokram lakya BJP huchiar hanai teje sanafano candidate ruthung lukurok khabai lamsungnai hili khorang tisalakya TWF ni adongjok song tamana angkai ke sung tini chini candidate ni bangi sung nasinglai jak sung borokno khabai khubai ni lamsogui tongo sung jeno phane rothung sung bono gobui bai gathar bai khene sung jasagi ambono kaplai khlainai gobang bud bai omo haiwan soklai ne sung jo to burui marok chini rayo bisini ngai rayo regional ne ngai sung jo to tabo board officer khai chini khobor chini candidate ni bomo no sung nai singlai jak belai ke sung khatung lai jak belai ke tong thok lai jak chini bubagrani warrior sengai sung candidate ni bumung khana khang ke sung tei bu khatung nai sung tei bu khakrak bai ke sung samung tang nai abon bagi belai belai khana hambai ro chini media sono tei bahai ni chini bubagrano ba ang koyo bubagrano khulumo sung nang jeno phane ro thung sung bono na accept khlayo abon bagi sung jo to ro khatung lai nai singlai jak jo to no hambai